ណាពេលហ្នឹងគឺថាពេលខ្លះក៏យើងមិនបានស្ដាប់ដែរណាតែពេលហ្នឹងយើងសំដែងវិញយើងជាអ្នកសំដែងឲ្យអ្នកដតីបានស្ដាប់ជាប្រយោជន៍ដល់អ្នកដតីវិញក៏ប៉ុន្តែក្នុងខណៈនៃការសំដែងធម៌ដល់អ្នកដតីហ្នឹងក៏ព្រះអង្គសំដែងថាហ្នឹងក៏ជាហេតុដល់បីខ្លួនឯងរួចផុតដែរពីព្រោះកាលណាបើសំដែងធម៌តាមធម៌ល្អចឹងទៅចិត្តហ្នឹងក៏ស្ងប់ចិត្តហ្នឹងក៏ស្ងប់ ចូលទៅដល់ปัยเตចូលទៅដល់ปาโมจยะปัยเตสุขะปัสสัทธิสมาธิสงบกายสงบจิตงี้นั่งวิปัสสนาเกิดឡើងដោយសារបានសំដែងធម៌ហ្នឹងឯការសំដែងហ្នឹងញាតញោមអាចសំដែងបានទេតាមិនចាំបាច់ឡើងកាន់ធម៌មាសនៈសំដែងមានលោកអាចារ្យព្រមមាចៈលោកាក៏ដែរ អត់ចាំបាច់មាននារាធនីក៏ដោយញាតញោមអាចនិយាយបានជាមួយនឹងញាតប្រុសស្រីហើយអត់ចាំបាច់មានបច្ច័យបូជាធម៌អីទៀតហ្នឹងហើយញាតញោមអាចសំដែងបានមួយម៉ាត់ពីរម៉ាត់ក៏ដោយឲ្យតែជាប្រយោជន៍ក្នុងធម៌មីកថានឹងទៅចិត្តហ្នឹងក៏ស្ងប់ព្រះអង្គសំដែងថានឹងក៏ជាហេតុនៃការរួចផុតដែរ ជួនធัวខ្លះយើងមិនតន់សំដែងមិនតន់យល់ទេដល់តែយើងចាប់ដើមលើកមកយកនិយាយមកចាប់តាមយល់ណាយល់ខ្លួនឯងច្បាស់ញាតញោមដំបងចេះតែស្ដាប់ដល់អាយុទៅអាចយកនិយាយដល់កូនប្រុសស្រីញាតប្រុសស្រីអីទាំងអស់ឲ្យស្ដាប់បានចឹងទៅពេលដែលនិយាយហ្នឹងគឺត្រូវការប្រមាណប្រមូលបញ្ញាមកច្រើនណាស់ហើយ ចិត្តហ្នឹងក៏ស្ងប់ចឹងទៅបើនិយាយធម៌តាមធម៌និយាយធម៌ពិតៗហ្នឹងនិយាយធម៌មទាននឹងឲ្យមិនឲ្យចូលដល់ធម៌មទាននឹងទៅកុំឲ្យណានិយាយអីខុសពីធម៌មទានហើយចាប់ជាធម្មទានមែនមែនចឹងទៅណាហ្នឹងធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងស្ងប់ស្ងប់ដែលជាបច្ច័យនៃការរួចផុតចាក់អំពីសេចក្តីទុកណរួចផុតអំពីកិលេសណរ ហើយប្រការទី3បុគ្គលខ្លះមិនបានស្ដាប់ទេណាក្នុងពេលហ្នឹងមិនបានស្ដាប់ទេហើយក៏មិនបានសំដែងដែរក៏ប៉ុន្តែសោតវិញសោតធម៌ម្នាក់ឯងក៏ដោយព្រះអង្គសំដែងអញ្ចឹងនៅក្នុងគម្ពីរព្រះសម្ពទាមគ្គហ្នឹងសោតធម៌ស្វាធ្យាយម្នាក់ឯងហ្នឹងការសោតធម៌ដល់ម្នាក់ឯងនេះក៏ចម្រើនបញ្ញាដែរលើកដំកើងដល់កណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទៀត ដែលបានសោតធម៌ព្រឹកល្ងាយក្នុងព្រះវិហារនឹងល្អណាស់ពេលសោតធម៌នឹងសុទ្ធតែជាព្រះពុទ្ធរិកាអាចយកធម៌ដែលស្វាធ្យាយនឹងមកពិចារណាដូចជាសោតនៅក្នុងការពិចារណាបច្ច័យ4ណានឹងសុទ្ធតែជាធម៌ដែលគួរពិចារណាហើយដើម្បីសម្រេចបាននៅបញ្ញានឹងណានឹងយកធម៌នឹងសោតការសោតនឹងព្រះអង្គសំដែងថាជាបច្ច័យនៃបាមោជៈក្តីរីករាយបៃតេការឆ្អែតកាយឆ្អែតចិត្តនឹងសុខៈស្ងប់កាយសុខកាយសុខចិត្តនឹងបសតិសមាធិណាគឺដែលស្ងប់កាយស្ងប់ចិត្តចឹងទៅដែលនាំឲ្យបុគ្គលនោះរួចផុតអំពីកិលេសបាបអកុសលនឹងការសោតធម៌ញាតិញោម ប៉ុន្តែសោតនឹងសោតដែលយកចិត្តទុកដាក់សោតដោយគោរពផងមិនចេះសោតនឹងអញ្ចឹងបានថាញាតិញោមចេះសោតធម៌ក៏មិនមែនអត់ប្រយោជន៍ដែរគឺមានប្រយោជន៍ខ្លាំងខ្លាណាស់ព្រោះពេលសោតនឹងអាចធ្វើឲ្យចិត្តតាំងនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយហើយអាចមានវិបស្សនាកើតឡើងបើឧបនិស្ស័យនៃវិបស្សនាអាចកើតឡើងបានគ្រប់គ្រាន់កើតឡើងគឺអាចកើតឡើងហើយណាហើយ វិមុតតាយតនៈធម៌ជាហេតុនាំឲ្យរួចផុតការទី4ហ្នឹងគឺគិតសញ្ជិតសញ្ជឹងណាគិតពេលហ្នឹងអត់បានស្ដាប់ទេអត់បានសំដែងដល់អ្នកដទៃហើយក៏មិនបានសោតធម៌ដែរសុខភាពមិនស្រួលអីយ៉ាងទៅគិតដែលហៅថាយោនិសោគិតនៅក្នុង ធម៌ដែលខ្លួនធ្លាប់បានស្ដាប់ធ្លាប់បានចេះធ្លាប់បានដឹងជាពិសេសធ្វើយោនិសោមនសិការៈទៅនៅក្នុងសច្ចធម៌ហ្នឹងសច្ចញាណអាចកើតឡើងបានដោយសារការគិតហ្នឹងញាតិញោមគិតហ្នឹងគិតទៅពន្លកនៅសច្ចញាណកើតឡើងឃើញទុក្ខសច្ចៈឃើញសមុទយៈឃើញនិរោធឃើញមគ្គ
đòi xá ta ca kết nâng ấy bà ca tì pram nó vì một ta dạy tận nạ đây bà ông xâm tay nâng cứ ca chùm ràng xa mặt thạc mê nà rong chẳng sai sập nà mùi đây bà cô mê nụ bạc đi sai ai thơ bà nâng bà ông xâm tay khá nâng coi chỉ hết đây ca rùi phót phong đây bà ta ca chùm ràng nụ khăn ông xa mặt thạc phê vần đi nâng nếu không có Phật sát sanh này mình do sanh mà thả chiết thầm tế miền vị Phật sanh chiết thầm tại tôi chỉ rằng ná sầm ra bộc cơ này miền độ bản đi sai chân xăm trong cả đây một nếu không sanh mà thả đôi chiết bảy mà hai một liền ấy lục chiết bảy là hoàn hảo vận tai lục trôi chết nếu không sanh mà thả nâng na thế mình cho chuẩn bị nếu không sanh mà thả nâng tề rằng ná có bàn khơi chiên nâng trăm tay chỉ chết hai sai hai đây ở miền bàn khơi chỉ sát chia bộc cơ lấy tế vâng nè còn ta chia sải nó khơi chăng đôi chia bộc cơ miền chia sải sầm ra đôi chia bị khâu on khla lục miền chia sải cho chết tới sầm ra tập bên là ba nơi than tê và đa rồi còn tập bên là ba nơi ô tạc thâu thui bay chăng tới còn bên thái mình chọn chầm pe ấy chỉ môi đang chẳng hàn tê vâng nè còn ta chia sải nó cho chết tới cái lại nâng vâng nè có tới tới chia sải nâng miền chia chầm non chầm nấu đầy lục khẽ nốt tê bây giờ hắn cho chiến cứ mình bán cho chúng bẹn được không chiến nâng tế còn toàn bị chân bị chiến mơ bây giờ nó ông chiến cứ khơi sắp tay chi xong khá là thô tiệm ơ bộ lục bán lẹp bóng nâu à ta nụ tật thê tầng ọc bán hai ọt miền bán khơi chiến nà mùi chì khluôn thế khluôn nó cứ ọt miền đây mà đo đối chứ nế xâm ra bây giờ đây bọc cô cứ tha tôi chỉ giang ná có sao thân nạ ná cao ít lăng gọt đá có sao thân nạ nốt trăm ta chỉ xong khá được thô thằng ọ ảnh miên lương bị nâng tê sạch chạc thô nơi ta chỉ sạch chạc thô anh chân bây giờ xâm án xâm cốt và ông trông bạc xâm tay phong tay nếu khăn ông cầm bì bà đệ xâm bì tê nâng thả mà nếu bị khô đừng lại ở đây là sạch chạc buôn ý chia ra bọc bất chia ra bọc đại miên bất chia ra bọt đầy mình phải bước bố hát này hai bàn hào thả sạch chạc nâng bọn xâm tài anh chẳng ở đây sạch chạc thằng buồn đó miền tốc hát để nó mà cà tốc bệnh nập biên nâng bà đê bà tía tôi càng bệnh nập biên nâng bọn xâm tài thả miền bất bố hát này hai bàn hào thả ở đây là sạch chạc nhưng mơ đôi chìa tốc là sạch chạc cứ miền bất nhiệt nhóm tốc là sạch chạc miền bất ọt prai prua thế cứ tục nâng cao là người ta ban chỉ dương khai dương chư nè tam bất nơi phê đại sát lục chư miên chủng ngư rứ co sĩ đây tục nâng cao là bán xong là mặt hạ ô dương chư hai nó dương bạc thông minh hai dương sọc cơ hai dương cầm lăng cho thoi hai dương chư cơn là nghi à biệt cực giang ban mô cọc cọc nông thương là bỏ dương hai cứ tục cả sạch chạc nâng cát lãng tục sạch chạc nâng cát lãng có dương tha dương chư tử tục cát lãng có bảy nhạc tha dương cát lãng tử tại tam bất bảo ạc miên tục cứ ạc miên chư tử ạc miên nhiệt nhôm chư tử bảo ạc miên tục cả sạch chạc nâng cát lãng nó nhiệt nhôm ạc miên tử đôi chân ép bê đã dương tha dương chư nâng ạc miên dương tử cứ tục cả sạch chạc nâng cát lãng tục cả sạch chạc nâng nâng nóng bè thạc thá xâm anh chăng thà ba mình miên tục cả sạch chạc cao là ơn tế bàn xây miên tục bàn xây chứ bàn sạch tương lai đừng phu người ná thà chứ bà miên tục cao là ơn tế nộ đôi chứ nế bê tài tục cao là ơn nâng cứ sạch chạc thò sọt sọt mình men sạch mình men bà cô là hai sạch ở hai miên dương mà bị ná còn tế tục hay anh nhiên nắng ạ vì chia mình đăng nữ tục nâng người ta ạ vì chia mình score tục vì thà mình score tục cứ ọt score sự phiêu vẹn tục nâng chia sạch chạc thò score trăm người thạc nhóm chư hai nhóm cron là nghe nhóm chư bao vân mộc chư ở đây chư ở nông sọc cốc tầng ó đăng trăm tầy phần nâng đăng tục trăm tầy phần nâng mình mẹ đăng score tục là sạch chạc thế score tục là sạch chạc nó cứ khơi sạch chạc thô nâng chia sạch chạc bất bất đáy mình mẹ chia sạch bộ cô chỉ tu khuôn thế cứ chia sạch chạc thô cứ chia thiết chân tờ rồi nè chỉ sạch chạc thôi chân tới đây mình mến chỉ luôn là bọc dương
mới nhiệt nhôm từng ọc nè nè nà để tham mình score chư ạ chư ấy có kê score kê đặt chư mục ọc chư chư bổ viên chư tham chư bè chư bè đôn sở rốc tới thật nhôm nè chư chân tờ đăng chư chân chân mình mến score tục là sạch chạ tê cả score tục khả đây là sạch chạ nâng cư score sạch chạ thô nâng cư chỉ sạch chạ nâng ná score sạch chạ thô đây mình mến chỉ sát mình mến chỉ bậc côn mình mến chỉ tu khuôn dương cư mình mến chỉ dương dương nâng có mình mến ở đây vì nâng tiết đá cư ọt miền tại mặt đồ khuôn dương cư ọt miền ọt chạm mạch xong sai thạ bà tục nâng mình mến chỉ dương ta dương chỉ say được vinh thế dương cư ọt miền nơi trăng để ọt miền nâng hai dương nâng vừa ọt miền khuôn dương nâng không tốc nâng không sử mô tử dạ nâng không nề rốt nâng không mẹ tế khuôn dương nâng hay ba triệu bom cầm ra chỉ vật và thôi chôn nâng miền để tốc nâng nâng tốc hạ sử mô tử dạ nâng ai pi nâng sạch chạ pi nâng vừa bật tơ nâng không sử mô tử dạ thôi chôn nâng cứ tốc hai nâng hai để nó mẹ ca tốc nâng ai nâng vừa bật tơ riêng rọt ngay hay cách bà đi bắt khăn ông sẽ bật thàn rưu có được khăn ông cách bà đi bắt đây chứ mà bà đi bắt nâng cứ ạc miên tự khơi nhỏ vây đợt tây thua vây đợt tây cao ông bí khơi sạch chạy nâng tê hãy ca khơi sạch chạy ní cứ ca ông bí ca sạch đạp nâng ca ông bí ca sạch đạp vì một tài dạy tận đạc tì mùi nâng cứ bỏ ông sạch đầy anh thá sạch đạp nâng ấy sạch đạp nâng ai khơi sạch chạy thô đấy tính á khơi sạch chạy thô đây nè đôi chân này sạch chạ thô tục là sạch chạ cả làng có dương tha dương nè cả làng tới dương nè chư tới tại tam bất tục là sạch chạ cả làng người ta đôi chiết chiết cả làng miên dương nè cả đôi ná bàn nhạc kháng cả làng và ông sâm đai hay ta được không tục hà rây sạch chạ chiết cứ cả có cả làng này kháng có chiết tục chiết tiếp tục là ngài chứ miền sát bậc cô lên cao tới nơi khăn ông thọ mà chạ cao bậc vua tận nã sâu bậc thọ mà tê sanh nó bảo ông chấp tam sùng đại tu cả sạch chạ chiết cứ ca co ca làng này khán co chiết tục chiết để tục hai sạch bậc tài người nè đối với nè tục nâng ca làng chiết nâng ca làng cứ gì đây tục tới ca làng miền chỉ sát chiết bậc cô lên nà ca làng cứ tu ba nhà khán đây chiết tục nâng ca làng họ đó từ chia cả làng chưa riết tục dương nghĩa từ mơ chưa riết tục suốt hai dương này cha dương này chưa riết chia thi mềm thế tại tu khăn đang ai đã cả hai dù chẳng tới có chưa riết chẳng tới họ chư tiệt tử à chư rục xem tiệt tử anh đang cứ tục cả làng á mà tục đang mình cả làng thế miền chưa riết miền chia thi mau vì nào nhiệt nhiều mở bà tốc hạ đây là sạch chạy nâng mình ca là ơn tê miền nhiệt nhôm chư đây miền nhiệt nhôm mình bạc sọc sơ bài chí rưu chú rưu cũng làng cho thôi thế ọt tê tốc nâng ca là ơn bàn xoan là mọt hà dương nâng chư hơi dương nâng chả hơi dương chết sạp từ vinh hơi cứ tốc nâng ca là ơn tê tại cần lo một nâng á để ọt miên vì chia cả làng tục cả làng cứ dương nè cả dương tha dương nè cả để tạm phất tục cả làng người ta nếu không phải thoát xong ai chắc miên để tục thế để cả làng nó miên để tục thế để cả làng nó tục tàng nơi tục là lột nên miên dương mà bị ná ọt sọt tiền vì chia cứ đầm bay tụ đăng tục nâng score tục nâng ọt miên tụ lẹ tục là mạch bàn thế cứ con tay score tục nâng chỉ tục hạ đây là sạch chạ bất tụ tu score thì đây tục nâng hai chỉ tục bất chẳng từ nếu không nâng à đây là sạch chạ tục là sạch chạ miên cách đâu cầm nọt đằng mình mến lẹ bàn thế chia để tục đại ca mò hái miên lẹ mạch bàn nhận nhộm còn là cầm nắp đăng chiết cái đấy chỗ ria cái đấy chia thị hay lâu này cái đấy cứ chiết tục biệt tha cứ chiết tục nâng cứ chiết thô nâng đó chiết sạch chạ thô đây mình men chiết dương nâng đó chiết tục nâng mình men dương nè tục nâng sẽ đạp ở vô lùm pi tục là sạch chạ mình men dương nè tục cứ gì đây tục chiết sạch chạ thô tế cả là hàn pram nâng nè tục hay nế nâng một tháng score nơi sạch chạ thô đăng nơi sạch chạ thô
Ba mình miên gì đây tục ca lang tế miên dương mò bì ná tha chư tha kron tha là nghi ấy nó. Vẫn ta đòi xa tại dương nâng ọt miên bảnh nhá. Tức là ọt miên bảnh nhá. Bảnh nhá ọt ca lang miên đã à vị chía. Rư vô gì đây tục trục bạp giang tạc ọt tha chì khá lùa này. Hãy tục nâng xây nè. Nó mà cá cứ tục hạ sử mô tài dịa. Ông khó cứ lộp hẹ. Sự đây bật thân à trâu ca. Sự đây sử dây khá liền. Sự đây bật thân à thông nâng. Đã vừa ái tục cả làng. Còn à, vừa ái tục cả làng đôi chứ nế. Sự đây tục nâng có chiếc bò đầm mát. Miền bật chẳng hái. Hái đôi từ hết để nôm ái ca tục của miền bật chẳng ta. Cứ chết. Nó chỉ lộp hẹ chết nâng. Nó chỉ hết nôm ái miền tục. Sư tha hai đời nó bài ở miền tục nâng ở cao tục nâng chỉ sạch chìa bậc cơ thế ở tiền trăm ta chỉ sạch chạc thù ở tiền miền mên và ông xâm đây thật miền mên hai đời nó bài cao tục miền mên có phần tay mình mên sạch mình mên bậc cơ thế cứ ạ à, có sao là chết ông thua cứ lụp hẹ rư có toàn là hà nâng đây chỉ hết nôm áo cao tục đây nè bật chăng mên nè bật bật mên tục nâng và ông sầm đại tham miên men tục nâng có vận tài tục nâng mình men sát mình men bậc cô thế hết để nó mà ca tục có miên này vận tài hết để nó mà ca tục nâng mình men chỉ sát mình men chỉ bậc cô thế cứ trăm tay chỉ sạch chặt thua phần nâng thực tế bèn là biến miên men và đây phải tin được căn bèn là biến miên men vận tài mình men chỉ sát mình men chỉ bậc cô thế đôi chân này nẹt trạc đăng là sạch chặt thua cứ khơi sạch chặt thua chẳng buồn nâng nữa cứ trăm ta chỉ sạch chạc mình men chỉ sạch mình men chỉ bậc cô là vậy chẳng ạ mình men ta đang sạch chạc thua khơi sạch chạc thua tha chỉ khá luôn đấy nè men chân ấy thế nè mình men khơi sạch chạc thua khơi tốc ở sạch chạc sử mô tử dễ này rốt mẹ nâng tha chỉ khá luôn thế tại chỉ ca khơi sạch chạc thua đòi lại mũi ba mình men chỉ sạch mình men chỉ bậc cô tu khá luôn khá luôn dương nâng cứ ọt miên cứ miên trăm ta tốc cả là bản nhà tập khơi chăng là nhận nhau mới bản nhà nó ở cha bản nhà thôi nè bản nhà nâng cò cư chỉ tục cả sạch chạ nâng phong tái rư cò bản nhà đã chỉ lục cái dễ chỉ tục cả sạch chạ chân tới ai bản nhà đã chỉ lục cật cọt rạ nâng cò chia mẹ cả sạch chạ chân tới nè ai đăng ba nếu không tục bản tài score tục nâng à nếu không sạch chạ bản tài score sạch chạ nâng là o ná cục công thể đồ nơi khăn ông tốc ở sạch chạc sự mô tử dịa sạch chạc bằng tác ban sạch chạc nâng vật đa ta khơi khơi chỉ sạch chạc thua bất bất đai mình men chỉ sát mình men chia bộ cúl nè chẳng nhìn nhôm sạch ngó thà chẳng miên thể sạch chạc thua chẳng bàn ấy thà ạ tập hiệp nâng cứ rốt tu khuôn dương ọt miên nâng cứ bất chẳng khuôn dương cứ ọt miên bất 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 chẳng hời mình miên tế sao mà mất hao từ lớn tốc và sạch chạc thế chia tiền tốc cao láng và tha con dương cao láng chân tớ chia tiền tốc cao láng và tha chào dương cao thơi chia tiền tốc cao láng và tha luôn dương cao chân tớ nó chia tiền tốc cao láng người nể chia tiền tốc cao láng thế đại sao mà mất há dương cao dương trừ nó chia tiền tốc vậy ta vì cho nên ca sắc xa và thô và lo một nắng cứ đầm bay score sạch đây tục nâng á, cứ trăm tay chỉ tục á, mới nhận nhộm. Ôi nà, score sạch đây tục nâng, cứ trăm tay chỉ tục, đôi mình lơ vì tục nâng á, nhận nhộm. Ôi nà, khơi chỉ tục, đây chỉ thiết, khơi tục nâng, cứ chỉ tục khả đây, sạch chạc bật bật chân tớ. Hỡi, khơi chân nâng, ớt miên từ trăm bàn tay, thì ca khơi tục nâng tiết tế. Còn là khơi tới vì chọc sọc trông ai khơi tục nâng sạch tệ cát láng sạch tệ tệ sang nị vi rạch năng nâng cứ thả cắt phát đạch nâu ni vật nạc thôi từng ai từng buông nực nông ca mà chàn tệ cả đây chia ba tệ cả đây cứ việc đạch đôi xa sạch tệ ban rồi lập khơi tục sọc tục nâng nực nông khẩn nạc đây sạch tệ ban khơi tục à có sao miền miền cát lang bàn to tiệt đôi mà đầy tơ ọt cát lang bàn tiệt tê bị rô sạch tê bàn khơi tục hơi nè sạch tê bàn khơi tục cứ tha
kia lê nâng bần cát bần to tiết tế bố kia lê đã ai cát lang bần to tiết rư con ni vật nạ thoa miên ca mà chan tế thì đây con bong là con ông cam chịa đám mù là hết cứ miên khá lưu hình miên khá lưu nâng nè bà thân na trơ ca trong bàn ai miên khá lưu nhận đi dần nô chân ta thấy đó là phê sẽ tệ nâng khơi xa chặt thô ở chân hơi mình mê chỉ tu khá lưu nâng hơi miên miên chùm non trong bàn ấy bần to bần thêm tiết ọt tê vì bố ọt miên khơi chỉ khá lưu nâng nô rương ca sẽ lãnh nâng vì tệ thông chỉ mùi rương người thả bàn mốc chỉ dường là bỏ nâng bàn mốc dương nè bàn rồi bỏ nâng bàn mốc dương nè bàn dương nè bàn thử vinh vì tệ tông chỉ mùi nâng à ta nụ tật thế đang chỉ ti gần lấy cao kì lấy prong priết cực bàn giang làm bầy khá luôn ấy cho bà vì ọ khá luôn bà tớ nâng vì miên sợi trêu cao kì lấy tiên thế nào vì ọ tu khá luôn bà tớ nâng vì ọ miên ấy trêu trêu tự thơ ấy tiết thế đâu chia bộ cô lên mình nè cùng phong tài bọt bọt đầy bọt rồi bong xong coi thật đây rồi bọt luôn khổ riêng trăm đâm tùm năm đâm đâm chơ phơ tiết phơ ấy chân tới cõi một tiết cái này đầy nâng đầy rồi bọt rồi chia đầy rồi bọt rọt bọt sẽ thay bọt na nó tê chân tới cọt đang đắc khổ riêng trao lọ đâm chơ để đâm hai nó khổ chốc từ mơ ấy tư ấy nó khổ tục trao tới cái thảo rư tư chia bằng toàn tới bà dư dư cái đâm đặc thuộc tiệt thật à ấy chân thấy con ắt miền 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 phía được cách ấy treo từ mơ đây nâng bật to tiệt tế pro ban đăng tha về lên chuyện đây là bọc luôn rồi hỡi cái tha đây là bao này ai ắt miền phong một phơi ấy mà lỡ đây kề chẳng chân thấy chật nâng liền mày nhiệt nhổ nâng ấy vì treo từ lẹ bong vì cả lại nâng từ bây dịch phơi ấy ban của ban cả đó cái treo ở đình cái treo đình chân treo từ rốt treo từ chân chân thấy giang na sạch chạy nhiên cả láng nơi phê để bàn khơi đây mà cả đốt nè đây tất lên xoay khơi tham mình men chỉ sát mình men chỉ bộ cố khơi trăm ta chỉ khăn chân tới vì ở hả lấy ọt miên trong sang ấy đầm bay ru riêng cái ọt miên trong sang ấy đầm bay khăn nâng mình to tiết tế ọt miên trong sang ấy tiết tế ọt cũng nất trong sang ấy vì bố ọt miên tu luôn đầm bay đầm bàn ở miền cùng đất trong sang trong bàn ấy, cơn nè, lên miền cùng đất trong bàn vì pro bàn khơi sạch chặt thô á, ở miền khluôn tờ hới, miền cùng đất ấy ná đang trong bàn làm bay khluôn tết vì pro ở khluôn tờ hới, khơi thô từng lai từng cua nó chỉ sạch chặt ở tờ hới nâng, xôm bay mẹ cả sạch chặt này đâu tờ sạch chặt nâng mình men khluôn tờ tiền đó nè, trẻ này bọc cơ để ban sầm rách. Tạc đăng sạch chạc thố ọt miên khuôn lúc nè bàn trẻ nè biên tê ọt miên khuôn lúc tí vì bố ọt miên khuôn nâng sao tỏ hỏi ọt tăng tì dư giang tỏ hỏi nâng còn để ọt miên bánh nha đầm bạch đăng để ọt miên khuôn nâng dư nà hơi còn để sạch chạc thố sạch chạc nhiên cả láng có cầm nót sko đăng sạch khuôn nâng vừa ọt miên sấy cứ ọt miên thay mà đong nâng nông lúc nè nông lộc nà ná có ọt đá ọt miền xó cứ trăm tay chỉ sạch chạc thô nâng chẳng đôi chứ nế nâu bê đầy mẹ thì nhiên pha là nhiên cao lắng ọt miền xỉ đây và cai và căn tha khuôn dương ban tre nở piên sở bài hư ha tha ơ anh ban tre nở piên hai dùm bơ chia tiết bà rê nở piên mà chia tiết bà rê nở piên nông chiết ni bà rê nở piên ọt tốc hai anh sở bài chọc chùm piên ná ọt tê vì bố ọt miền tu khuôn nằm bay nằm bàn ấy tầng ọt vì là lốt tớ tất cả rồi lốt nữa ta nụ tật thế hãy sạch chạy nhiên cạt láng khơi sạch chạy thô cho bà hành chân à mơ mơ nhiệt nhộm bê tài lẹ bong đầy nâng lo tài và can đầy nâng dọ đầy nâng tha chị đầy rồi bọc luôn đó là cái tha đầy nâng men đầy rồi bọc luôn thế hai cái chu đầy nâng trao cái kịch phơ và sát cái đói kịch phơ đông tất cả đói kịch phơ sát cái đói kịch phơ và côn kịch phơ ấy cái đói ọt cất ấy tiết đi rồi men tay dương ra hai khoa lấy tiết thấy nè khoa lấy tiết giang nam mình nữa khan pa nhật ca cao đại ban khơi khan nâng chiết tốc sạp tờ hơi ấy thôn bay khan nâng từ tu an thì sang phần ná coi chiều đường là bậc khan từ tu tốc phần ná coi chiều đường là bậc khan nâng chẳng o ai khan nâng rồi lốt tới coi chiều đường là bậc khan nâng từ tế an đi sang bon của sao vừa hai bàn tràn được cả than thú coi chừa rương là bọc hàn đằng tiết
sầm rái mẹ phò phê là biên có chị bôn đã sẵn sàng hai bàn bạch nhá sầm rái mẹ phò phê là biên nâng tớ miên tự bàn sầm rái ấy mà lơ khuôn ánh trô khuôn ánh vì ọt mò dù hơi còn đã cần lòng bớ dù chờ lòng đặc luôn ánh miên mên chẳng tớ nớ miên mên đòi thật khơi sạch chạc thù chẳng tớ ọt miên sừng ngã ấy thế ọt miên sạp sạp tớ thật thế mày tớ ọt miên khuôn chẳng dẫn sấy trong cái nhóm phơi bón mình bắt bón bắt ấy ở cả hai đứa bờ ăn miên say chẳng sợ nổ tam phết về ăn đang bị du hai con để dưỡng ăn đắng ăn đang bị du hai cả con để dưỡng ăn đắng ăn miên đẹp phàm để ăn mà du hai ngày lâu ní ăn tiệt tới cái việc mình ấy đài nè ấy đầm bay ăn mình to tiệt đấy ọt bần to tiết nông cách bạc thì bắt mến ọt đòi sự phía về ọt đòi quả nhà phong rừng, rừng sạch chạc thô nâng mình mến chỉ là bọc luôn sạp tỏ hai bần tay sâu mà sạch chạc thô nâng thử bởi ọt đòi sự phía về nâng cứ sự phía về sạch chạc thô chẳng buông nâng mình mến chỉ là bọc luôn sạp tỏ hai ấy bởi ọt sạch chạc thô nâng nâu từ vô lần tốt nông xong xa rồi gọt nâng ạ sự phía mùi nâng mình chỉ là lột từ nà thế miền và đại trạng sự mộc ba tự thô năng chia và chay tao làm khnien đừng khnien đỏ hốt ăn miền tì mình chọc tê thật nè ăn miền tì mình chọc tê ấy và cao na ban khơi sạch chạ khô khơi và đại trạng sự mộc ba ăn miền khơi tu luôn hái ăn tập hiệp mùi nắng khăn mùi nắng lên lên vị bọt tơ nè ngay khăn nắng lên vị bọt tơ xong là mất ao một tháng một cồn nốt và đây là pin ព្រះសរីបុត្រព្រះនិព្វានព្រះមោគលានព្រះនិព្វានព្រះមហាកាសបៈព្រះនិព្វានតែខណ្ឌនឹងរលត់ខណ្ឌនឹងរលត់ដោយខណ្ឌនឹងអត់មានអវិជ្ជាជាបច្ច័យដូចសង្ខារក៏អត់មានជាតិបន្តទៀតចឹងទៅហើយតើកាលថាអត់មានជាតិអត់មានទុក្ខរូបបែបយ៉ាងទៅហើយទៅណាអត់មានជាតិអត់មានទុក្ខជាតិទុក្ខវិរិយទុក្ខជាតិទុក្ខមរណៈទុក្ខអត់មាន ព្រោះព្រះនិព្វានហ្នឹងអត់មានជាការកើតដោយណាមានអីត្រូវកើតអីទៀតមានអីត្រូវឈឺត្រូវស្លាប់អីទេហើយចឹងទៅគឺផុតចាកទុកហ្នឹងហើយដល់ទៅផុតចាកទុកអញ្ចឹងតើចាំបាច់ត្រូវការអីជារបស់យើងយាទញោមចារណាមើលរឿងសំខាន់ត្រង់ដែលបានមកជារបស់យើងឬក៏សំខាន់នៅត្រង់អស់ទុកញាតិញោមសំខាន់សំខាន់ថាឲ្យបានមកជារបស់យើង ឬក៏សំខាន់នៅត្រង់អស់ទុកញាតិញោមសំខាន់វានៅត្រង់អស់ទុកទេវាមិនមែនសំខាន់ថាចង់ក្រោយធ្វើអ្វីបានយើងអីទិញទួចទៅកុំឲ្យអត់ពេកហីហ្នឹងហើយវាអត់ស្រាប់មកយូរហើយគឺសំខាន់នៅត្រង់អស់ទុកទេសំខាន់បំផុតណាស់ក្នុងកិច្ចបដិបត្តិពេញបុណ្យកុសលយើងរាល់ថ្ងៃសំខាន់អស់ទុកហើយតែអស់ទុកគឺវាត្រូវអស់ខ្លួនយើងហ្នឹងហើយហើយវានៅខ្លួនយើងវាអត់អស់ទុកទេយល់ទេអញ្ចឹងញាតិញោមណា ពូកាលណាបើនៅខ្លួនវានៅមានអវិជ្ជាជាបច្ច័យនៃសង្ខារសង្ខារជាបច្ច័យនៃនាមរូបនៃវិញ្ញាណនៃនាមរូបនៃសលាយតនៈផស្សៈវេទនាតណ្ហាឧបាទានភពអីចឹងទៅជាបច្ច័យដល់គ្នានឹងគ្នាដូច្នេះវាមិនមែនសំខាន់នៅត្រង់ដែលបានស្អីនោះទេសំខាន់នៅត្រង់អស់ទុកឯតាអញ្ចឹងក្នុងកិច្ចបដិបត្តិសពថ្ងៃហ្នឹងញាតិញោម มาจําធ្វើការកើតទុកអីហ្នឹងអត់មានស្អីជារបស់ខ្លួនដដែលអីអញ្ចឹងវាអត់មានមកយូរហើយគ្រាន់តែអត់ដឹងហើយសំដែងក៏ធัวសច្ចៈធัวហ្នឹងដើម្បីឲ្យដឹងឲ្យដឹងការពិតកុំឲ្យលាក់ការពិតណាឲ្យដឹងការពិតហ្នឹងខ្ញុំកណ្ដាខ្ញុំបានថាសំដែងនឹងកាលាស់ម៉ោងឥឡូវមួយម៉ោងហើយដើម្បីឲ្យញាតិញោមទាំងអស់គ្នាដឹងចូលរួមចំណែកដឹងណាទេណាដឹង ណាយប្រហើយចុងក្រោយផងញោមស្រីថាឲ្យសម្ដែងខ្លីទៀតហ្នឹងខ្លីហ្នឹងម៉ោងហ្នឹងហ្នឹងហើយសច្ចៈធម៌អញ្ចឹងណាបណ្ដាអញ្ចឹងដើម្បីរួចផុតចាកទុកអត់មានវិធីដទៃក្រៅអំពីការដឹងសច្ចៈធម៌ទេទៀតអត់មានរួចផុតចាកទុកទាំងដែលមិនទាន់ស្គាល់សច្ចៈធម៌ទៅបានទេអញ្ចឹងណា អត់មានរួចផុតចាកទុកទាំងដែលមិនតន់ឃើញសច្ចៈធម៌ហើយរួចផុតចាកទុកបានទេអានឹងត្រូវជ្រាបអញ្ចឹងណាញាតិញោមណាអីសួរថានៅពេលដែលញាតិញោមទាំងអស់ឧបមាថាកាលណាកូនចាស់ញាតិញោមទាំងអស់បានសច្ចៈធម៌បានសច្ចៈញាណណានៅពេលហ្នឹងយើងអ្នកបានទេក៏បញ្ញាអ្នកសម្រាប់ញាតិញោមបញ្ញាហ្នឹងជាតួចិត្តចេតសិកទេមិនមែនយើងទេមគ្គសច្ចៈប្រកាសឡើងមក
có đăng nỉ rốt thầy miền chỉ dương ấy tiết thà tốc hai tầy nói mà cả tốc ba chữ bọn đi tới mình mềm sát mình mềm bộ cố đó nặng mẹ cứ bà đẹp bà tiết tôi càng bệnh nợp biến hay nâng bệnh nợp biến mình mềm dương hai sai trở tiết vô lấy chân nhìn nhóm vô thế nè xa thuộc vô lấy bà năng bàn hay ná xôm ạ nó mô tình đi xôm ạ nó mô tình đi xa đạp nợp để thua chia bằng tò.